Bé muid ag foghlaim cúig Fhíric iontacha Faoi Bhia Inbhuanaithe. Séasúracha, astaíochtaí, laghdaítear, Faoi Bhia, freagracht, Fhíric hAon. Is rogha Inbhuanaithe torthaí agus glasraí séasúracha a fhástar go háitiúil a ithe. De bhrí go laghdaítear an t-achar a thaistealaíonn de bhí, rud a laghdaíonn astaíochtaí gás ceaptha teasa ó iompar. Chomáile sin, bíonn bia séasúrach níos úra de gná, níos cothaí agus níos blasta na bia a thaisteal achar fada nó a stóralú I gcóir tréimhsí fada. Fhíric dó. Is anna níos mó plandaí le na n-áirítear torthaí, glasraí, slánráin, léiguam, cnóna agus síalta agus rogha a dhéanamh bia Inbhuanaithe a ithe. Go ginearálta, ní bhíonn an t-achar ag plandaí ar a timpeallacht agus a bhíonn ag torthaí feola agus déireachta. Chomáile sin, ní úsáideann siad an achmhainní nádaithe cosú le huisce, tála agus fuinneamh, agus ní chrothaíonn siad an céanna astaíochtaí gás ceaptha teasa. Fhíric trí. Seachnaíonn móna feirmeoireachta orgánaí úsáid a bhaint as ceamacáin hintéiseacha cosú le laghdaítear agus lasacháin a déadach t-achar dhéanamh an timpeallacht agus go chláinte an duine. Má roghnítear bíanna orgánacha nó gan laghdaítear, t-achar le cleachtais talmhaíochta Inbhuanaithe a thugann tús áite go chláinte éireach, beidh agus fholláine oibrithe ferime. Fhíric 4. Cílíonn bia Inbhuanaithe a ithe nach mór táirgí éacmhacha a ránú, agus gur féidir curmú bia a laghdaú. Is féidir le Pháistí foghlaim conas béilí a phleanáil, bia a stóráil a gceart, agus fuillaí a úsáid go cruthaíoch, chun an méid bia a chuirtear a laghdaú. Cabhraíonn an méid bia a chuirtear a laghdaú chun achmhainní a chuomhnú, airgid a hábháil, agus an t-achar atá ag táirge bia ar a timpeallacht a laghdaú. Fhíric 5. Gné eile go bhia Inbhuanaithe a ránú, taú le táirgí cóirrádála agus iticiúla. Cabhraíonn táirgí cóirrádála cosú le ceaptha, té agus seachláid, chuna cinntiú go bhfuin feirmeoirí agus oibrithe I dtíortha I méal forbara páid corrab agus go n-áibríonn siad in áiteanna sábháilte. Trí táirgí cóirrádála agus iticiúla a ránú, is féidir le Pháistí foghlaim faoin tábhacht a bhhainns le freagracht thóisialta agus timpeallachta sa chóras bia domhanda. Tásúlam gur bhain sibh tainneamh as an cúig Fhíric iontacha sin Faoi Bhia Inbhuanaithe. Feic mar rí sib!